Niko kiongozi makamo wa vijana mu groupement yetu Incorporea. Hapa kwenye maji ya moto kama gisi ilipangiwaka na Conseil Urbain ya Jeunesse. Tunajua kama hii mwezi wa mnane yote ni mwezi wa vijana, inaitwa mois de la jeunesse, na njoo le premier, hii siku ya kwanza hii mwezi ilikuta ni samedi, na kama kawaida samedi na kwa ni siku ya masalongo. Tukaorganize salongo general mu ville yote ya Uvira. Kila quartier itafanya salongo, na njoo maana na sie hapa kwetu Kagando tulipenda kukiafanya salongo hapa kwa Mai ya Moto. Juu hapa kwa Mai ya Moto panasaidia zaidi vijana, baba na bandugu yetu basoda ya FARDC kukuya kogea hapa. Tukaona ni afadhali tukie tuweke hii lupango juu kulikuwa kushakuwa wazi sana juu ya kusaidia kusitiri mwili ya wenzetu wetu beba kuyaka kogea hapa. Juu bitulikia fanya hapa kuonekana watu wadogo. Unajua kama vijana mara mingi wanapuuziaka vitu, tulitangazaka tukapatana kama tutakuwa hapa, ni ile upuuzi tu na kuzuilika ya wengine njoo ilituma tunaonekana kama tuko wadogo hapa. Kwa hiyo nitaomba wenzetu wa vijana jeunesse yote ya Kagando en general bajikaze à la prochaine, tukishafanya salongo basi kwa wanasema kama ni salongo ya bafulani, ni salongo ya bafulani, tukwe tunaonekana kwa wingi juu ya kuendelesha groupement yetu. Ujumbe na wapatia ni kama vile tu kuwapatia onyo, bebalizuilika au bebalipuuzia, basi chunge tunaanza kamata mamezire zitakuwa za mbaya ngambo yabo. Tukitangaza salongo vile bafike na bia batafika, basi chunge tunaanza sema ke banze kuwa force juu tunazoea huku benzetu basoda bazalendo bakuye babanze basukuma. Hapana, bikikuwa bya vile huko batakuwa banaanza emelea bazalendo, na tukianza pana majeton juu ya kazi fulani tulipanga, ile itaonekana kama inakuwa tunaanza fanya kazi par force, lakini jeunesse yote ifu tuko tunakuwa na ile bidii ya kutumika kazi juu ya maendeleo mwingine. Hiyo kwa majina naitwa Petro Sisimuza Derere Fisher. Tulikuwa kusalongo hapa kwa Maji ya Moto. Kama gisi mnaona tulikuwa msalongo ya kutengeneza hapa kwa tunakogeaka sie vijana, kwa sababu bali lancer salongo depuis jana ba jeune tufike hapa kwa Maji ya Moto tubidi tufanye salongo. Ndio maana ninajikuta hapa niko leo. Mimi kama nilikuja kusalongo sababu mimi kwanza nakogeaka hapa kwa Maji ya Moto, na ndio maana nilikuya tuzibe pengo ambayo yuko wazi hapa kwa Maji ya Moto kama sisi vijana ya tusaidia kukoga. Wale vijana wenzangu wenye wakufika kusalongo leo, tunawaomba sana wajikaze à la prochaine, bakilancer salongo mumugini tufike kwa wingi, kwa sababu kuko kazi mingi inahitajika hapa ya kufanza kusie vijana.